A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux tin deic douh nyei jauv-louc orqc. Mbuo gorngv taux mbiungc-suiv-imx, gorngv taux Noyaa nyei jauv. Aav dangh mbuo manc-manc aengx gorngv jienv deix jauv mingh. Ih zanc jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv tingx. Tingx mbuo Mienh gorngv dingh. Cie dingh, zoux haaix nyungc heuc fu'jueiv mv dungx zoux dingh nor, mbuo gorngv dingh. Janx-Kaeqv gorngv tingx. Tingx se benx dingh wuov joux waac wuov oc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiz. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-minc. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi. Njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeix cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zeix cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh yiem gu'nguaaic lungh, Oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeiz cuotv koiv nyei domh mbiauz. Tin-Hungh aengx zeiz cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengx nyei biouv maiv dungx mingh seix. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux yiem mbiungc-suiv-imx haapv liuz, nqa'haav Tin-Hungh buang waac bun Noyaa, a'hneiv haic Noyaa dorh saeng-kuv daaih buov ziec bun Ziouv. Ziouv yaac bun jangx-hoc benx jung hinc cuotv yiem wuov mouc. Haaix zanc lungh duih mbiungc maaih mouc nyei ziangh hoc, mbuo buatc jung hinc cuotv daaih. Naaiv se bun cing gorngv Ziouv caux mbuo baamh mienh laengz waac. Liuz Ziouv aengx buang waac bun Noyaa mbuo gorngv, oix zuqc maaih fu'jueiv fun-faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev nzengc. Liuz Ziouv aengx zorqv saeng-kuv, mv gunv nyorng ndau nyei ga'naaiv caux yiem koiv nyei mbiauz, yietc zungv jiu bun mbuo mienh gunv. Mbuo mienh maaih leiz maaih lingc gunv saeng-kuv hieh zoih. Ziouv aengx zorqv nyungc-nyungc nduov waac haih dongz nyei ga'naaiv benx mbuo mienh nyei nyanc hopv, bun mbuo maaih orv nyanc. Zinh ndaangc mbuo mienh maaih lai, mv baac ih zanc mbuo aengx maaih orv. Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz nyanc duqv orv. Noyaa yiem nzangv cuotv daaih, mv maaih mienh camv. Naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Nqa'haav cuotv daaih Noyaa mbuo zoux yietc nyungc gong se zoux zuangx biouv. Noyaa maaih buo dauh dorn orqc, dongh bun njiec yaac nzaanx buangv naaiv lungh ndiev nzengc. Noyaa benx zoux ndeic nyei daauh dauh mienh, yaac zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. A'ngunc biouv se puc-taux biouv orqc. Puc-taux biouv se ziangh joih nyei, maaih deix siqv nyei jieqv jieqv nor, maaih nyungc baav benx maeng nyei, nyungc baav maeng daaih baeqc baeqc nor, mbienc mbienc nor. Puc-taux biouv maaih camv nyungc setv, ziangh joih nyei orqc. Naaiv se Noyaa mbuo zoux ndeic zuangx naaiv nyungc biouv. Nqa'haav Noyaa hopv diuv nquin, se hopv puc-taux diuv nquin mingh aqv, ninh ziouc laengh gaengv nyei bueix jienv wuov ndopv-liuh. Ninh nyei haam, ninh nyei dorn, daaih taux buatc ninh die laengh gaengv nyei, ninh ziouc cuotv mingh mbuox ninh nyei i dauh gorx, Sem caux Yaafetv, ziouc zorqv deix lui daaih kuangx jienv ninh mbuo nyei mba'dauh, hluotv jienv bieqc mingh bungx lui njiec, homc jienv ninh die nyei sin, yaac mv huin nqaang mangc ninh die laengh gaengv nyei sin. Ninh deix buo dauh dorn, faix wuov dauh bieqc mingh buatc ninh die laengh gaengv nyei, mv lorz ga'naaiv gomv aengx cuotv daaih mbuox ninh gorx mbuo. Ninh gorx mbuo i dauh zorqv ga'naaiv dorh jienv bieqc mingh, da'huotv bieqc mingh liuz bungx njiec gomv jienv ninh die nyei sin. Nqa'haav Noyaa nzang daaih, ninh hiuv duqv gorngv ninh dorn-faix hnangv haaix nor zoux, ninh ziouc maiv a'hneiv. Mv baac i dauh dorn-hlo zoux nyei jauv, ninh a'hneiv haic, ninh ziouc ceng Ziouv. Ninh yaac buang waac bun ninh nyei dorn. Ninh gorngv, Oix zuqc ceng Ziouv, Sem nyei Tin-Hungh. Tov bun Kaa^naa^an zoux Sem nyei nouh. Tov Tin-Hungh yaac bun Yaafetv hiaangx jienv daaih, bun yiem Sem nyei ndopv-liuh, yaac bun Kaa^naa^an zoux Yaafetv nyei nouh gauv. Mbiungc-suiv-imx yiemx liuz lungh ndiev, Noyaa corc ziangh duqv 350 hnyangx. Ninh nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 950 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei, domh mienh gorngv nyei waac maaih hatc maaz. Dongh nyungc hatc maaz naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Maaih hatc maaz bun cing gorngv domh mienh gorngv nyei waac se zoux duqv ndie. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv zoux daaih hoic domh mienh, zoux sic daaih bun domh mienh maiv a'hneiv, domh mienh zioux liuz, domh mienh maaih deix qiex jiez jiex ndaangc, gunv maiv duqv ganh siangx heuc lungh heuc ndau zaaux fu'jueiv. Se gorngv hnangv nor zaaux liuz nor, fu'jueiv aqc duqv zoux mienh, fu'jueiv aqc duqv zoux, aqc duqv lorz nyanc. Weic zuqc Tin-Hungh bun domh mienh nyei waac maaih hatc maaz. Meih gorngv longx, fu'jueiv ziouc duqv longx. Meih gorngv ciouv, fu'jueiv ziouc duqv waaic. Noyaa fih hnangv nyei, ninh nyei dauh dorn hnangv nor zoux liuz, ninh buatc ninh dorn mv haih tengx ninh bingx, mv haih tengx ninh bingx ciou, ninh ziouc gorngv wuov dauh. Mv baac hlo wuov deix i dauh Ninh tov Ziouv ganh ceix fuqv yaac bun ninh deix i dauh dorn duqv zoux hlo, duqv zoux maaih mengh hoc mengh dauh nyei mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Domh mienh buang waac fu'jueiv, fu'jueiv ziouc duqv fuqv. Domh mienh zioux fu'jueiv, fu'jueiv ziouc zuqc zioux. Ziex dauh mienh muoz-doic dongh mbuo ih zanc sienx liuz Ziouv, jiex daaih mbuo nyei loz-maengc mbuo mv hiuv haaix nyungc. Mbuo zioux, mbuo houv mbuo nyei fu'jueiv, heuc lungh heuc ndau nyei zaaux mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix la'guaih buangh haaix nyungc ciouv haaix nyungc waaic, mbuo dorh wuov nyungc daaih gorngv houv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo hiuv nyei fai mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv ndie. Ndie laengc cuotv mingh, meih dorh haaix nyungc daaih jaiv yaac baac ninh aqc duqv jaiv mv nzengc. Weic zuqc mbuo gorngv nyei waac ciouv naaic, yiem hmuangx wuov dauh, yiem benx hiuang orqv wuov dauh, ninh zanc-zanc muangx. Ging-Sou gorngv taux mv dauh ga'naaiv nyei gong, ninh nyei gong se daaih zoux doqc zoux waaic, daaih caangv daaih mborqv baaic zeiz nyei saah. Ninh benx janx-zaqc. Ninh daaih se mv zeiz daaih zoux kuv sic. Ninh daaih se daaih mietc mienh nyei maengc. Da'faanh mbuo nyei nzuih gorngv cuotv mietc mienh nyei waac, ninh ziouc nietv jienv joux waac, nanv jienv meih gorngv deix waac. Mv gunv zinh ndaangc meih qiex jiez daaih gorngv, mv gunv norm ziangh hoc meih mv funx dingc oix gorngv, mv baac meih gorngv cuotv mingh, dongh meih gorngv deix waac mv benx nyei waac, ninh nanv jienv nyei. Ninh oix zoux taux cuotv daaih. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih ndongc haaix qiex jiez yaac baac jangx jienv, mv dungx la'guaih zioux meih nyei fu'jueiv, weic zuqc nqa'haav hingv meih oix zorqv nzuonx ninh zorqv mv nzuonx. Se gorngv ih zanc meih tiuv liuz, meih mv hnangv zinh ndaangc, meih yaac tiuv liuz Ziouv nor, meih ganh oix zuqc nyiemc, tov Ziouv guangc meih nyei zuiz, yaac tov Tin-Hungh tiuv meih zioux nyei waac, houv fu'jueiv nyei waac, nzuonx daaih benx buang waac, ceix fuqv fu'jueiv nyei waac. Tiuv mbuo nyei waac ciouv nyei doqc nyei waac nzuonx daaih benx fuqv-loqc nyei waac, buang yaac beu mbuo nyei fu'jueiv nyei maengc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Cing-nzengc nyei hnamv, yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai-doic gorx-youz cien-ceqv. Weic Ziouv nyei en, liouc yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv, maaih qaqv caux maaih njang-laangc, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc se hnyouv nyei sic, haih lamh jienv mingh weic duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv, haih hingh jiex daaih waaic nyei qaqv, zoux duqv wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Cing-nzengc nyei hnamv, kungx maaih guangc zuiz eix leiz, guai ceix zoux longx bun doic, maaih noic maiv zuqc nzauh taux. Mingh taux haaix ndau, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv laanh nzengc. Zien hnamv horpc fiem dongh eix, haih ceix wuonv nyei jaa-dingh. Tov Ziouv nyei lingc nyei hnamv daaih buangh mbuo hnyouv. Tov Ziouv ziux gau koiv jauv mbuo yangh ziangh mingh. Hungh jienv wuov ndaangc maaih gunv buangh jomc kouv nyei sic, fingx mbuo horpc fiem horpc kiv, haih ziux njang yietc mbuo muangx dorngx. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux domh mienh gorngv nyei waac oix zuqc hnamv, oix zuqc longx-longx nyei corng ndaangc, mv dungx la'guaih gorngv, mv dungx daanc dunx mbuo nyei nzuih, mv dungx ei mbuo nyei ga'qiex, mv dungx gorngv qiex dauh waac. Nzunc baav mbuo qiex jiez daaih haaix nyungc waac mbuo yaac gorngv duqv cuotv. Haaix joux mv benx nyei waac mbuo oix zorqv wuov joux nyei waac gorngv. Haaix joux waac mun, haaix joux waac hniev, haaix joux waac gorngv liuz haih za'gengh cuotv daaih, mbuo oix longc wuov joux waac hemx fu'jueiv. Mv baac jangx jienv oc, fu'jueiv benx Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Mv zeiz meih oix maaih meih ziouc maaih duqv. Se gorngv Ziouv mv bun, meih dangh haih maaih. Se gorngv bun daaih mbuo zuqc longx-longx goux, longx-longx njaaux fu'jueiv gan Ziouv nyei jauv. Liuz mbuo gorngv nyei waac, mbuo mv dungx la'guaih gorngv liuz bun mbuo ga'qiex fiu ziouc gaux aqv. Weic zuqc nqa'haav hingv meih hiuv duqv hnamv nzuonx, meih korv-fiqv mv liuz, hnangv deix nor hnamv yaac zorqv mv nzuonx daaih. Weic zuqc waac gorngv cuotv mingh siou mv nzuonx, ninh benx nziaaux. M'deix nziaaux yaac maaih qaqv nyei, haih hoic zuqc muangx haic nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, longx-longx zoux domh mienh, mv dungx laaix qiex jiez la'guaih gorngv. Za'gengh qiex jiez noic duqv ga'qiex cuotv nor, meih sekv-sekv nyei yiem lorz dorngx mingh lengh mingh. Mv dungx mangc, mv dungx buatc fu'jueiv, mv dungx buatc mbuo qiex jiez nyei mienh biaux go deix, zuov taux mbuo haiz ga'qiex fiu deix, mbuo daaih manc-manc nzuonx daaih. Se gorngv mbuo gorngv cuotv liuz, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv za'gengh zien haih hoic zuqc fu'jueiv. Noyaa ninh gorngv liuz mv deix waac, nqa'haav i dauh dorn za'gengh lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, maaih mengh dauh mengh hoc nyei ong-taaix-ngaeqv. Mv baac aengx maaih dauh oix zuqc zoux nouh, oix zuqc ngorc hnaangx, taux ih jaax hnoi yaac hnangv nor. Mbuo mangc gaax ih zanc maaih ziex norm deic-bung, yangh yinh jieqv lo haaix ninh mbuo zuqc ngorc hnaangx, deic-bung yaac nqaai, mingh gan mienh zoux nouh lo haaix mingh maaic gong maaic qaqv. Mv baac mbuo mangc gaax yangh yinh baeqc wuov bung, ninh mbuo duqv Ziouv nyei fuqv camv nyei, ninh mbuo deic-bung kuh yiem, kuh lorz nyanc, baeqc fingx yaac guai. Naaiv se laaix fu'jueiv zoux nyei sic bun domh mienh gorngv cuotv deix waac. Liuz mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv oix zoux haaix nyungc ziouc zoux. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou heuc mbuo tongx nimc domh mienh diex maac. Mbuo yaac mv dungx zoux sic cuoqv haic domh mienh. Mbuo yaac mv dungx baac baac da'eix ngaengc mbuo nyei domh mienh, ngaengc ninh mbuo, cuoqv ninh mbuo, mangc piex ninh mbuo. Naaiv yaac se maiv horpc Ziouv nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv duqv hniev nyei, da'faanh haaix dauh fu'jueiv mv muangx domh mienh diex maac, fai mangc piex ganh nyei domh mienh, fai zoux doqc fai zioux ganh nyei domh mienh, wuov dauh nyei njang ziouc oix daic. Haaix jangx m'zing haih maengh, fai wuov dauh mienh ziouc zuqc zioux. Liuz se gorngv benx Yiutai Mienh nyei leiz, ninh mbuo zungv oix zorqv m'dauh fu'jueiv mborqv guangc fai daix daic, fai bun ziangh laangz mienh zorqv la'bieiv daaih zong taux ninh daic mingh. Zoux fu'jueiv nyei mienh yaac oix zuqc haih zoux fu'jueiv, haih muangx domh mienh nyei waac, haih zoux ziangh horngh weic mv cuoqv zuqc domh mienh. Zoux domh mienh nyei mienh yaac fih hnangv nyei, mv dungx la'guaih houv, mv dungx la'guaih zioux fu'jueiv. Haaix nyungc maiv horpc nyei yaac mv dungx longc ga'qiex gorngv. Yiem Noyaa bun njiec daaih nyei zeiv-fun zeiv-faqv, yiem buangv nzengc naaiv lungh ndiev mingh gormx norm-norm dorngx. Mv baac naaiv norm lungh ndiev, naaiv norm ziangh hoc, yietc zungv mienh gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Yietc zungv mienh dongh joux waac fih hnangv nzengc, waac-eix waac-qiex waac-norm, juangc nyungc waac gorngv hnangv. Weic naaiv mbuo baamh mienh aengx jiez gorn aengx oix zoux yietc nyungc baamz zuiz nyei sic. Nyungc-nyungc maaih gorn maaih baengx. Zuiz yaac haih mingh taux norm-norm dorngx. Zuiz se hnangv yietc nyungc wuon-baengc, haih jiex mienh, haih gan jienv mienh mingh. Ninh aengx haih hnangv bingv nor butv, gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv hiaangx jienv mingh. Yiem Noyaa cuotv daaih, mienh maiv gaengh camv. Yiem ninh nyei buo dauh dorn aengx bun njiec daaih, mienh maanh gunv zoux aengx gunv camv jienv mingh. Yietc norm lungh ndiev mienh gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Ziex bung ziex louc nyei mienh a'hneiv haic weic zuqc ninh mbuo gorngv waac meih hiuv yie, yie hiuv meih. Ninh mbuo yaac hiuv duqv ninh mbuo maaih banh zeic camv, ninh mbuo maaih banh zeic hlo, ninh mbuo ziouc oix zoux cuotv ziex nyungc sic. Se gorngv ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei waac nor, Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv fun-faqv buangv naaiv lungh ndiev. Mbuo oix zuqc faatv nzaanx yiem naaiv lungh ndiev, weic zuqc zinh ndaangc mienh zoqc, gemh dauh camv. Se gorngv mbuo yiem zunv norm dorngx, ninh haih maaih hieh zoih, haih zoux hoic mienh nyei maengc zeiz nyei saah? Maaih nda'maauh lo haaix, jiepv lo haaix, naang lo haaix, domh mbing, ziex nyungc dongh waac haih hoic zuqc mienh. Noyaa cuotv nzangv daaih, daauh joux Tin-Hungh buang waac nyei waac se gorngv taux haaix nyungc? Tin-Hungh buang waac Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Oix zuqc maaih fun-faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Liuz aeqv, Maaih hatc maaz gunv duqv njiec naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc yiem ndau-beih nyei ga'naaiv, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yietc zungv zungv oix zuqc muangx mbuo nyei waac. Meih mbuo maaih naaiv nyungc lingc gunv ninh mbuo, weic zuqc yie zorqv bun meih mbuo mi'aqv. Ih zanc mbuo mienh zorqv naaiv nyungc lingc patv guangc, patv nqoi. Mbuo oix zuqc gamh nziex saeng-kuv, mbuo zuqc gamh nziex hieh zoih. Mv baac zoux se aengx maaih nyungc baav zengc mbuo corc haih gunv duqv njiec nyei orqc. Mbuo mangc gaax zaangc. Zaangc naaic ninh ziangh daaih ndongc haaix nyei hlo, mv baac mbuo mienh haih noic duqv, haih gunv duqv njiec. Mbuo mangc gaax ngongh ziangh duqv ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei henv, mv baac mbuo mienh haih gunv duqv njiec, haih cunx duqv mbiuic, haih dorh mingh laih lingh, haih tor ga'naaiv. Mbuo mangc gaax maaz, ndongc wuov nyei henv, tiux yaac siepv, mv baac mbuo mienh haih dorh daaih tengx mbuo bienh ga'naaiv. Aengx maaih ziex nyungc dongh waac mbuo mienh haih gunv duqv njiec. Ih zanc mienh haih zorqv norqc lo haaix daaih njaaux ninh mbuo gorngv waac, haih zorqv mbing lo haaix njaaux ninh mbuo daaih tiux nziaauc lo haaix, jiuv nziaauc bun mienh mangc, haih njaaux mbiauz, haih njaaux ziex nyungc ga'naaiv bun ninh mbuo biu, njaaux juv lo haaix bun ninh haih tiux, haih biu, haih mingh ndaam ga'naaiv, haih muangx biouv-ziouv nyei waac. Biouv-ziouv gorngv heuc tiux tiux, heuc dingh dingh, heuc mingh heuc daaih. Biouv-ziouv heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc. Mbuo mienh zoux se maaih naaiv nyungc hatc maaz nyei, mv baac da'baav mienh mv nyungc hatc maaz ndortv nzengc mi'aqv, mv haih zoux haaix nyungc. Mv baac Ziouv zoux se hnamv mbuo mienh. Longx ciouv yaac baac, Ziouv zoux se a'hneiv mbuo mienh. Ziouv corc se caux mbuo mienh liepc jiez ngaengc waac, bun mbuo mienh yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Mv gunv lungh ndiev hnangv haaix nor mv baac ninh nyei cun-ciou corc se maaih, ninh nyei ziangh hoc corc ei jienv wuov cuotv daaih. Naaiv se Ziouv mv bungx guangc ninh hnamv nyei mienh. Mienh muoz-doic, ga'fiev haic ih hnoi ziangh hoc nzengc mi'aqv hnangv naaic nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv Yesu, mbuox mbuo oix zuqc mingh nzunc kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex naaiv hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh nzunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, longc nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinv nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv jaax dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx mbuo mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. camv, camv haic meih haih jiex daaih. Kuv fienx maaih mienh camv, corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo, dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc youh nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc duqv jienv youh, yiem baamh gen gengh zien maiv fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx longx. Maaih ziangh hoc mbuo duqv zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh duqv bouc, mbuo hoqc duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi njoux ziouc aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc youh nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc duqv jienv youh, yiem baamh gen gengh zien maiv fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx longx. Maaih ziangh hoc mbuo duqv zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh duqv bouc, mbuo hoqc duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi njoux ziouc aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc youh nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc duqv jienv youh, yiem baamh gen gengh zien maiv fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv naaiv.